Այս այն օրն է, զոր Տէրը ստեղծեց։ Ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք անոր մէջ։ Այսօր գեղեցիկ օրն է, պայծառ արեւ կայ, թէպէտ կարգ մը տեղեր դժբախտութիւններ կան, բայց Տէրը մեզ հոս առաջնորդած է զինք պաշտելու։ Եկէք զինք փառաբանենք մեր երգերով։ Պիտի սկսինք մեր պաշտամունքը հայերէն թիւ 21 երգով։ Թիւ 21 հայերէն, «Փառք կու տամ քեզ, ով Տէր Աստուած»։ Շարունակենք պաշտել Տէրը թիւ 36-րդ երգը երգելով, հայերէն թիւ 36։ Այո, միայն Յիսուս կրնայ տալ այն ջուրը, որ պիտի չի ծարաւեցնէ մեզի երբեք։ Պիտի երգենք անգլերէն 107-րդ երգը, ասիկա ձեր երգարաններուն մէջ չկայ։ So կրնաք overhead projector-ին նայել։ Անգլերէն 107-րդ։ որքան մաքուր ամաններ կրնանք իրեն ձեռքերուն մէջ գործածուելու։ Պիտի երգենք նաեւ 60-րդ հայերէն փառաբանական երգը, երկու անգամ կրկնենք այս։ Մեր երգարաններուն ետեւը գտնուող «Փոխադարձ ընթերցանութիւն» թիւ 10 երանելիներ ոտքի վրայ պիտի կարդանք փոխադարձաբար։ Մեր երգարաններուն ետեւը գտնուող թիւ 10 «Փոխադարձ ընթերցանութիւնը» փոխադարձաբար պիտի կարդանք երանելիներ։ Եւ տեսնելով ժողովուրդները լեռ ելաւ, ու երբ նստաւ հոն, իր աշակերտները քովը գացին։ Երանի հոգւով աղքատներուն, վասն զի երկնքի թագաւորութիւնը անոնցն է։ Երանի հեզերուն, վասն զի անոնք պիտի ժառանգեն երկիրը։ Երանի ողորմածներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի գտնեն։ Երանի խաղաղութիւն ընողներուն, վասն զի անոնք Աստուծոյ որդիները պիտի կոչուին։ Երանելի է ձեզի, երբ կը նախատեն ձեզ ու կը հալածեն, եւ սուտ տեղ ամէն կերպ գէշ խօսքեր խօսին ձեր վրայ ինծի համար։ Դուք էք երկրի աղը, ապա եթէ աղը իր համը կորսնցնէ, ինք ինչո՞վ պիտի աղուի, անկէ ետեւ բանի մը չի գար, միայն թէ դուրս ձգուելու եւ մարդոց ոտքին տակ կոխուելու։ Ու ճրագը չեն վառեր եւ դներ գրպանի տակ, հապա աշտանակի վրայ, եւ լոյս կու տայ բոլոր տանը մէջ եղողներուն։ Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է։ Տէր օրհնէ խօսքին ընթերցումը, աղօթենք։ Երկնաւոր Հայր, այս տէրունական սուրբ յաղթական օրուան քու տունդ եկած ենք քեզ պաշտելու, քեզ փառաբանելու եւ քեզի շնորհակալութիւն յայտնելու այդ բոլոր բարիքներուն համար, որ մեզի առատօրէն շնորհեցիր անցեալ շաբթուան ընթացքին։ Շնորհակալ ենք, երկնաւոր Հայր, որ այս ազատ երկրի մէջ մեզ դրած ես, կրնանք ազատութեան մէջ քեզ պաշտել, քեզ փառաբանել։ Փառք կու տանք, որ մեր ամէնօրեայ հացը մեզի շնորհեցիր, փառք կու տանք մեզի առողջութիւն տուիր, եւ փառք կու տանք այս եկեղեցին համար, որ եկած ենք այսօր քու սուրբ խօսքդ լսելու։ Երկնաւոր Հայր, հոս եկած ենք ամէն մէկս մեր տարբեր հարցերովը, մեր տարբեր բեռերովը, ճնշումներովը։ Ունինք հիւանդներ, ունինք սգաւորներ, ունինք անգործներ, ունինք մանաւանդ հոգեւոր տագնապներու մէջ եղողներ։ Կ'խնդրենք, երկնաւոր Հայր, այսօր դուն վերէն, Սուրբ Հոգի Աստուած, աս բոլորիս մեր պէտքերը ճոխ դուն մեզ շնորհես։ Զաւակդ, որ պիտի սուրբ խօսքդ մատակարարէ, շնորհք ընես, որ մեր պէտքերը քեզմէ առած մեզի փոխանցէ, մեզի ալ հնազանդութեան եւ խօսքդ մտիկ ընելու ու կատարելու շնորհքը տաս, երբ աս սրահէն դուրս կ'ելլենք, փոխուած անձեր դուրս կ'ելլենք։ Մեր հովիւը քեզ կը յանձնենք, երկնաւոր Հայր, դուն իր հետ ըլլաս, այսօր որ Լիբանանէ տակաւին եւ կարճ շաբթուայ ընթացքին հոս պիտի հասնի, զինք ապահով հասցնես եւ գալ շաբաթ այս բեմէն տուր, որ դարձեալ քու սուրբ խօսքդ կարենայ մատակարարել մեզի։ Շատ մը հաւատացեալներ ունինք այս օրերուն ընթացքին, որ վաքանսի գացած են, դուն իրենց հետ ըլլաս, զիրենք ապահով վերադարձնես իրենց տուները։ Մեր երկրին համար կ'աղօթենք, մեր նախագահին համար, մեր բոլոր կառավարական պաշտօններուն համար, որմէ կախեալ է մեր կեանքը, խնդրենք, որ երկնաւոր Հայր Սուրբ Հոգիդ զիրենք կառավարէ, իրենց խորհուրդները կառավարէ եւ մեզ իմաստութիւն տուր, որ նոյեմբերին ընտրենք այնպիսի անձ մը, ըլլայ նախագահ, ըլլայ կառավարութեան պաշտօններ, որ քեզմէ վախնան եւ քու խօսքի յառաջացման արգելք չհանդիսանան։ Նոյն պահուն քեզ կը յանձնենք մեր հայրենիքը, ատտեղի գործը, քու զաւակները, ատտեղի առաջնորդները, կառավարիչները։ Խնդրեմ, որ այդ երկրին անգամ եւս մեր սիրելի եղբայր քոյրերուն ազատութիւն ու խաղաղութիւն տաս, որ կարենան ազատութեան մէջ, խաղաղութեան մէջ, ընդարձակութեան մէջ քեզ պաշտել։ Այս բոլորը Փրկչիս Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով խնդրեմ, շնորհես մեզի։ Ամէն։ Շարունակենք մեր պաշտամունքը, երգերու թիւ 178-րդ երգ, թիւ 178։ Երգենք դարձեալ թիւ 355, 355։ 635, 635։ Դարձնենք մեր Աստուածաշունչերը Ղուկաս Աւետարանին եւ նայինք առաջին գլխուն, Ղուկաս առաջին գլուխ։ Since I'm unable to prepare the message in a written form in the English language like our pastor does, I will interject the main points in English as I go through the message. We're looking at Luke chapter 1. I'll be reading verses 13 to 15. Ղուկասի առաջին գլխուն մէջ, երբ կը նայինք 5-րդ համարին, սկսելով հոնկէ, կը տեսնենք Զաքարիա քահանան եւ իր տիկինը Եղիսաբեթ։ Քահանան օր մը տաճարին մէջ իր պարտականութիւնը կը կատարէր եւ հրեշտակ մը երեւցաւ իրեն։ 13-րդ համարէն սկսեալ կը կարդանք, որ հրեշտակը այսպէս ըսաւ։ Եւ հրեշտակը ըսաւ անոր. «Մի վախնար, Զաքարիա, վասն զի քու աղօթքդ լսուեցաւ, եւ քու կինդ Եղիսաբեթ քեզի որդի մը պիտի ծնանի ու անոր անունը Յովհաննէս դնես։ Եւ քեզի ուրախութիւն ու ցնծութիւն պիտի ըլլայ, եւ շատերը անոր ծնանելուն վրայ պիտի ուրախանան։ Վասն զի Տէրոջը առջեւ մեծ պիտի ըլլայ, եւ գինի ու օղի պիտի չխմէ, եւ դեռ իր մօրը որովայնէն Սուրբ Հոգիով պիտի լեցուի»։ Պատգամս կ'ուզեմ սկսիլ հարցում մը հարցնելով, եւ այս հարցումին պատասխանը պիտի չուզեմ ձեզմէ։ Հարցումը պիտի հարցնեմ, որպէսզի միայն ատոր մասին մտածէք։ Հարցումս հետեւեալն է. որպէս հաւատացեալ, վերստին ծնած Աստուծոյ զաւակ, արդեօք երբեմն Աստուած քեզի աւելի մօտիկ զգալու փափաքը ունեցա՞ծ ես։ Արդեօք քու սրտիդ մէջ ըսա՞ծ ես. «Երանի կարենամ Աստուած աւելի լաւ ճանչնալ, իր ձայնը աւելի յստակ լսեմ եւ զիս աւելի օգտակար ընէ իր ծառայութեան մէջ»։ Ես շատ անգամներ այս փափաքը ունեցած եմ։ Մանաւանդ երբ Աստուծոյ խօսքին մէջ կը կարդամ այդ մարդոց մասին, որոնց հետ Աստուած մօտիկ յարաբերութիւն ունէր։ Ինչպէս Ենովք, որուն մասին կը կարդանք, որ Աստուծոյ հաճելի էր, եւ Աստուած եւ ինք միասին քալեցին այս կեանքի ընթացքը։ Մովսէսը, որուն հետ Աստուած երես առ երես կը խօսէր։ Դաւիթը, որուն մասին Աստուած ըսաւ, թէ իր սրտին համեմատ մարդ էր։ Եղիան, Եղիսէն, որոնց Աստուած իր հոգիով հրաշքներ գործելու իշխանութիւնը տուաւ։ Շատ մարգարէներ, ինչպէս Եսայի, Երեմիա, Եզեկիէլ, Դանիէլ, որոնց Աստուած իր ապագայի ծրագիրները յայտնեց։ Առաքեալները, որոնց աւետարանին բարի լուր տարածելու շնորհքը տուաւ։ Պատմութեան մէջ կան նաեւ շատ սուրբեր, որոնք Աստուծոյ կողմէ բացառիկ կերպով գործածուած են։ Մեր ազգային պատմութեան մէջ գիտենք Գրիգոր Լուսաւորիչը, Նարեկացին, Ներսէս Շնորհալի Կաթողիկոսը, Վարդան Մամիկոնեանը, Ղեւոնդ Երէցը, Սահակ Կաթողիկոսը, Մեսրոպ Մաշտոցը եւ այլն։ Երբ ասոնց կեանքերուն նայած եմ, ըսած եմ. «Ինչ լաւ պիտի ըլլար, եթէ Աստուած ինծի ալ ասոնց նման գործածէր, ինծի հետ ալ մօտիկ բարեկամի պէս խօսէր եւ իմ կեանքս աւելի օգտակար ընէր ուրիշներու, իր թագաւորութեան յառաջացման համար»։ Մտածած եմ, թէ արդեօք Աստուած ինչպիսի մարդոց հետ այսպէս մօտիկ կ'ըլլար։ Ինչ նկարագրի տէր մարդիկ կը գործածէր։ Երբ մարդոց սրտին կը նայէր, ինչպիսի խորհուրդներ, զգացումներ եւ շարժառիթներ կը քննէր, որպէսզի այդ մարդոց իր խորհուրդները յայտնէր։ Այսօր Հոգեգալուստի կիրակի է։ Գործք Առաքելոց երկրորդ գլուխ, երբ որ սկսինք կարդալու, կը կարդանք, որ կ'ըսէ. «Պենտեկոստէի օրը եկաւ»։ Պենտեկոստէ 50-րդ կը նշանակէ, այսինքն 50-րդ օրը Քրիստոսի յարութիւն առնելէն ետք։ Այն օրը Սուրբ Հոգին աշխարհ իջաւ մարդոց մէջ բնակելու։ Եւ ամէն անգամ որ Սուրբ Հոգիին մասին կը լսենք կամ կը խօսակցինք կամ կը սերտենք, կը մտածենք, բնականաբար աւելի խորունկ հոգեւոր կեանքի մասին կը մտածենք։ Եւ եթէ ձեզի հարցնելու ըլլամ, որ Սուրբ Հոգիով լեցուած մարդ մը ինչպիսի կեանք մը կ'ապրի, վստահ եմ շատ մանրամասնութեամբ ինծի պատասխան պիտի կրնաք տալ։ Այսօր ես պիտի ուզեմ, որ այդ հարցումին պատասխանը գտնենք նայելով Յովհաննէս Մկրտիչի կեանքին, որովհետեւ կարդացինք, թէ Յովհաննէս Մկրտիչ իր ծնած օրէն Սուրբ Հոգիով լեցուած էր։ Առիթով մը, երբ Յովհաննէս Մկրտիչի մասին կը կարդայի, կարգ մը ճշմարտութիւններ ուշադրութիւնս գրաւեցին։ Այսօր պիտի ուզեմ, որ միասնաբար այդ ճշմարտութիւններուն մասին խորհրդածենք։ Պիտի ուզեմ, որ Ղուկասի 3-րդ գլուխն ալ դարձնենք, Luke chapter 3, verses 1 and 2։ 3-րդ գլուխը դարձնենք Ղուկաս, եւ պիտի ուզեմ միասնաբար առաջին երկու համարները կարդանք։ Այսպէս գրուած է. Տիբերիոս կայսրին թագաւորութեան 15-րդ տարին, Պոնտացի Պիղատոսի Հրէաստանի վրայ կուսակալութիւն ըրած ատենը ու Հերովդէսի Գալիլիացոց վրայ չորրորդապետութեան ատենը, եւ անոր եղբօրը Փիլիպպոսի Իտուրացւոց եւ Տրաքոնացւոց երկրին վրայ չորրորդապետութեան ատենը, եւ Լիւսանիայի Աբիլինացւոց վրայ չորրորդապետութեան ատենը, եւ Աննայի ու Կայիափայի քահանայապետութեան ատենը, Աստուծոյ խօսքը եղաւ Զաքարիայի որդւոյն Յովհաննէսի վրայ անապատին մէջ։ Անգամ մը եւս նայինք այս տեսարանին քիչ մը աւելի մօտէն։ Կը տեսնենք Տիբերիոս այդ ժամանակուայ կայսրն էր, այսինքն՝ քաղաքական ամենէն զօրաւոր մարդը։ Այսօր պիտի ըսենք Պիլ Քլինթընը։ Պոնտացի Պիղատոս Հրէաստանի վրայ կուսակալ էր, թերեւս պիտի ըսենք մեր այս նահանգի կառավարիչը, Փիթ Ուիլսոնը։ Եւ յետոյ կը տեսնենք չորս հատ mayor-ներու հաւասար մարդիկ։ Անկէ յետոյ կայ Աննա եւ Կայիափա, որոնք քահանայապետներն են, այսինքն՝ մեր այսօրուայ pope-ը կամ մեր այսօրուայ կաթողիկոսը։ Եօթը անձեր կան, որոնք այդ ժամանակուայ աշխարհի ամենէն նշանաւոր, հարուստ, ազդեցիկ, պատիւ եւ յարգանք վայելող ու իշխանութիւն ունեցող մարդիկն էին։ Այդ ժամանակին Աստուած ուզեց մէկ մարդ ընտրել, որպէսզի իրեն հետ խօսի, իր խօսքը տայ եւ կարեւոր պարտականութիւն մը յանձնէ իրեն։ Ինչ որ կարդացինք այս է, որ Աստուած այդ ժամանակուայ կարեւոր սեպուած, հարուստ, իշխանութիւն վայելող մարդիկը ձգեց, անցաւ պալատներէն, վանքերէն, տաճարներէն, կառավարական շէնքերէն ու անապատին մէջ բնակող Յովհաննէսի խօսեցաւ եւ զինք ընտրեց, որ իր թագաւորութեան մէջ կարեւոր գործ մը ընէ։ Եթէ այս նոյն խօսքերը այսօրուայ օրինակով ներկայացնելու ըլլանք, այսպէս պիտի ըլլայ։ Նոյն համարները պիտի ըսեմ հիմակուայ բառերով։ Պիլ Քլինթըն Ամերիկայի նախագահ ըլլալուն չորրորդ տարին, Փիթ Ուիլսոն Քալիֆորնիայի կառավարիչ ըլլալուն վեցերորդ տարին, Լեւոն Տէր Պետրոսեանի Հայաստանի նախագահ ըլլալուն հինգերորդ տարին, երբ Ռիրտըն Լոս Անջելեսի mayor-ն էր, Ջան Փոլ Երկրորդ pope-ն էր եւ Գարեգին Հայոց կաթողիկոսն էր, Աստուծոյ խօսքը Փասատենայի մէջ, Ուաշինկթըն փողոցի վրայ, Vons-ի մէջ աշխատող Յովհաննէսին եղաւ։ Կը տեսնէք պատկերը, որչափ տարօրինակ կը թուի, չէ՞։ Սակայն ինչ որ յստակ է հոս, այն է, որ Աստուծոյ չափանիշները տարբեր են մարդոց չափանիշներէն։ Մարդիկ կարեւոր եւ յարգանքի արժանի կը սեպեն մեծահարուստները, նշանաւոր պաշտօն ունեցողները, համբաւաւոր մարդիկ, ինչպէս դերասաններ, մարզիկներ, կառավարական եւ քաղաքական ազդեցութիւն ունեցողներ, հոգաբարձութեան ատենապետները եւ այլն։ Պատմութեան մէջ կը տեսնենք եւ նաեւ կարդացինք, որ Աստուած այս չափանիշներով չ'ընտրեր մարդիկ։ Եւ Աստուծոյ համար մարդոց չափանիշները արժէք չեն ներկայացներ։ Ատ չի նշանակեր, որ Աստուած չ'ուզեր, որ իր զաւակները հարուստ ըլլան, կամ նշանաւոր ըլլան, կամ կարեւոր պաշտօն ունենան։ Գիտենք, որ Աստուած Դաւիթը ընտրած էր, որ թագաւոր էր, Յովսէփը, որ փարաւոնի հաւասարը եղաւ, կամ Մովսէսը, որ մեծ ժողովուրդի առաջնորդ էր։ Կ'արժէ նկատի առնել, սակայն, որ Աստուած աս մարդիկը ընտրեց, երբ տակաւին ատ կարեւոր մեծ տեղը հասած չէին։ Եւ Աստուած օրհնեց զանոնք, սակայն այդ պատճառներով չէ, որ զիրենք ընտրեց եւ զիրենք գործածեց, այլ իրենց նկարագրին համար։ Մարդիկ երեւցածին կը նային, սակայն Աստուած սրտին կը նայի։ Իրենց սրտին վիճակին համար է, որ զիրենք ընտրեց։ Այս առտու միասնաբար պիտի քննենք, թէ Յովհաննէս Մկրտիչ ինչպիսի մէկն էր, որ Աստուած զինք իր ժամանակ ապրող մարդոցմէ ամենէն մեծը նկատեց եւ զինք ընտրեց, որպէս իր ուզածին պէս մարդ մը, եւ իրեն վստահեցաւ մեծ գործ մը, եւ ոչ թէ այդ ժամանակուան նշանաւոր մարդոց։ We're going to be looking at John the Baptist to see why was it that God selected him for this important mission over all the famous and important people of his time. Ձեր ուշադրութեան կ'ուզեմ յանձնել նկարագրի հինգ յատկութիւններ, որոնք կը տեսնենք Յովհաննէս Մկրտիչի անձին մէջ։ Առաջին, Յովհաննէս նիւթականի կապուած չէր, այսինքն materialist չէր, նիւթապաշտ չէր։ One John was not a materialist. Material possessions did not occupy his heart. Կարդացինք, որ անապատն էր, այսինքն շատ պարզ տեղ մը կը բնակէր, թերեւս քարայրի մը մէջ, թերեւս վրանի մը տակ։ Մատթէոս 3-րդ գլխուն 4-րդ համարի մէջ կարդանք, որ հանդերձը ուղտի մազէ էր, մէջքը ունէր կաշիէ գօտի մը եւ կերակուրն ալ մարախ էր եւ վայրենի մեղր։ Այս չի նշանակեր, որ հաւատացեալը աղքատ ըլլալու է եւ Յովհաննէսի պէս հագուելու է, որովհետեւ եթէ այդպէս խորհինք, դարձեալ դուրսին նայած պիտի ըլլանք եւ ոչ թէ սրտին։ Գիտենք, որ հարուստ եւ պալատի մէջ ապրող սուրբեր ալ ունեցած ենք, սակայն գաղտնիքը սրտին մէջ է։ Մեր սրտին մէջ կը փափաքինք հարստանալ եւ Աստուծոյ թագաւորութենէն աւելի առաջ դրամ շահելու ետեւէ ենք, թէ ոչ հարստութիւնը եթէ կ'ունենանք, կը գիտակցինք, որ անիկա Աստուծոյ շնորհքն է, նուէրն է, մինչ մենք կը շարունակենք իրեն ծառայել։ Մի քանի հարցումներ թերեւս կ'օգնեն, որ մենք մեր սրտերը քննենք այս առտու։ Եթէ այսօր Յիսուս գալու ըլլայ, ունի՞ս ապրանք մը, որ պիտի նեղուիս, որ հոս պիտի մնայ, որովհետեւ բաւարար չես վայելած։ Ունեցածներդ աչքիդ առջեւէն անցուր մէյ մը։ Նիւթական բարիքներ, տուն, ինքնաշարժ, աման մը, քոմփիւթըր մը։ Երէկ երբ տիկինս քոմփիւթըր ըսի, ներսէն Արան համակարգիչ ըսաւ։ Ասի հիմա կը յիշեմ, որեւէ մէկ ուրիշ ապրանք, նուագարան, բան մը որ կը սիրես, արդեօք արկածով մը կամ հրդեհով, երկրաշարժով կորսնցուցիր ատ ապրանքը, չափազանց պիտի նեղուի՞ս եւ թերեւս սրտիդ մէջ Աստուծոյ վրայ կրնա՞ս վստահութիւնդ կորսնցնել կամ իր դէմ ըմբոստանալ, որ ասիկա ինչու եղաւ, աս վնասը կրեցի։ Եթէ Յիսուսի ըսածին պէս օրական միայն հագուստ եւ ուտելիք ունենաս, պիտի կրնա՞ս գոհ ըլլալ։ Ո՞րչափ Աստուծոյ կու տաս։ Տասանորդդ կու տա՞ս։ Մի՛ ըսեր, որ օրէնքով չեմ ուզեր ապրիլ, չեմ ուզեր օրէնքը իմ կեանքս կառավարէ, մի՛ ըսեր դրամս չի բաւեր։ Գիտես, որ անոնք խիղճդ չեն հանգչեցներ, թերեւս կը քնացնեն ժամանակ մը։ Ես կեանքիս մէջ տեսած եմ օրինակներ անձերու, որոնք տարբեր պատճառով դասաւորդ չէին տար։ Եւ հանդիպեցան այդպիսի վնասներու, որ աւելին ալ կորսնցուցին։ Ես համոզուած եմ, որ ան հաւատացեալը, որ իր տասանորդը չի տար, կերպով մը Աստուած ատիկա իրմէ կ'առնէ, իրեն չի ձգեր։ So մի ըսէք, որ չբաւեր, ուրեմն ատոր համար չեմ տար։ Ատիկա ձեզի պիտի չմնայ արդէն։ Գոնէ լաւ կ'ըլլայ, որ ձեր ուզածովը տաք, ձեր կամքովը տաք, քան թէ առանց ձեր ուզելուն Աստուած առնէ վերջը։ Հոնտեղ ջերմաչափերու շարք մը կայ, որոնք կը յայտնեն, թէ մենք որչափ յօժարած ենք տալու Տէրոջը տանը շինուելուն համար։ Երբեմն կը մտածեմ, որ այդ ջերմաչափերը մեր հաւաքական հոգեւոր կեանքին տաքութիւնը կը չափեն, մօտաւորապէս 40 առ 100։ Յիսուս ըսաւ. «Ձեր գանձը ուր որ է, սիրտերնիդ ալ հոն կ'ըլլայ»։ Երկրորդ, Յովհաննէս մարդիկ հաճեցնելու եւ տպաւորելու ետեւէ չէր։ John was not after impressing others or trying to please everyone. Բոլորս ալ կը փափաքինք, որ մարդիկ մեր մասին լաւ բաներ ըսեն։ Եւ շատ կը նեղուինք, երբ կը լսենք, որ մէկը մեր մասին ժխտական բան մը ըսած է։ Այդ բնական է ու հասկնալի։ Սակայն որո՞ւ գաղափարը ամենէն կարեւորն է մեզի համար, Աստուծոյ, թէ ոչ մարդոց։ Երբ մեզ գտնենք պարագայի մը առջեւ, երբ ընտրելու ենք Աստուած հաճեցնելու եւ մարդ հաճեցնելու միջեւ, ո՞ր մէկը կ'ընտրենք։ Մի քանի օրինակ տամ։ Շուկան ես, ապրանք մը պիտի գնես տունիդ համար, թերեւս հագուստ մը, ինքնաշարժ մը, կօշիկ մը։ Ընտրութիւնը կ'ընես պէտքիդ համաձայն եւ գինին յարմարութեան նայելով, թէ ոչ ընտրութիւնը կ'ընես մտածելով, թէ որ մէկը եթէ առնեմ, մարդիկ աւելի լաւ պիտի տպաւորեն։ Պիտի ըսեն. «Օ, ինչ լաւ ճաշակ ունիս», կամ պիտի խորհին, որ դուն շատ բարձր դասակարգի կը պատկանիս։ Թերեւս մարդիկ պիտի ուզեն քեզի հետ աւելի ըլլալ, որովհետեւ արժէքաւոր պիտի նկատուիս։ Թերեւս գիշեր ցորեկ կ'աշխատիս, որ քիչ մը աւելի ապրանքներ ունենաս, որ ձեւով մը հարուստներու շրջանակին մէջ ընդունելութիւն գտնես։ Յովհաննէսի ապրելակերպը կը ցուցնէ, որ ինք Աստուած հաճեցնելու ետեւէ էր եւ մարդիկ հաճեցնել իրեն համար առաջնակարգ չէր, թէ ոչ պիտի չհամարձակէր փարիսեցիները յանդիմանել իրենց կեղծաւորութեան համար, վախնալով որ զինք տաճարէն դուրս կը վռնտէին։ Ոչ ալ պիտի կրնար Հերովդէսը յանդիմանել իր անբարոյ ընթացքին համար։ Գիտէք, այդ կոյրին պարագան, երբ Յիսուս աչքերը բացաւ, քահանաները վերջը ծնողքին հարցին, ըսին. «Ո՞վ բացաւ աս տղուն աչքերը, ինչպէ՞ս եղաւ»։ Ծնողքը չուզեցին ատոր մէջ բաժին ունենալ, ըսին. «Ինք չափահաս է, իրեն հարցուցէք»։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ կ'ուզէին քահանաները հաճեցնել, զիրենք տպաւորել, որ զիրենք իրենց շրջանակէն դուրս չընեն։ Չուզեցին Յիսուսի հետ ճանչցուիլ։ Արդեօք երբեմն նոյնիսկ մեր քրիստոնեայ ըլլալը գաղտնի չե՞նք պահեր, որ մարդիկ մեր մասին ցած գաղափար չկազմեն։ Գործի մէջ, երբ մի քանի հոգի հաւաքուած են, նիւթ մը կը ծեծեն, օրինակ, divorce-ի մասին, եւ մէկը կ'ըսէ. «Գիտէք, սա conservative քրիստոնեաներն ալ ամէն բանի մէջ իրենց գաղափարը կը պարտադրեն»։ Արդեօք չե՞նք փորձուիր լուռ կենալու, որպէսզի խումբէն դուրս չմնանք, մեզ ծուռ չնային։ Աստուած մեզ շինեց իր փառքին համար։ Եթէ զինք հաճեցնելը երկրորդական տեղ ստանայ եւ մարդիկ հաճեցնելը առաջնակարգ, մեր հոգիները կը չորնան եւ կեանքի մէջ հոգեկան գոհացում չենք կրնար ունենալ։ Երրորդ, Յովհաննէս ուրիշներու հետ մրցակցութեան ետեւէ չէր, ինքզինքը ուրիշներու հետ չէր բաղդատեր։ John was not competing with others or comparing himself with others. Նայինք Յովհաննու Աւետարան, առաջին գլուխ, 35-րդ համարին։ 35-էն 37 պիտի կարդամ, Յովհաննու 1։ Այսպէս գրուած է։ Հետեւեալ օրը դարձեալ Յովհաննէս կայներ էր եւ իր աշակերտներէն երկուքը, ու նայելով Յիսուսի վրայ, որ կը պտտէր, ըսաւ. «Ահա Աստուծոյ գառը»։ Եւ լսեցին անկէ երկու աշակերտները, երբ կը խօսէր, ու գացին Յիսուսին ետեւէն։ Երեւակայեցէք, իր աշակերտներէն երկուքը, որոնք միշտ կու գային իրմէ սորվելու, եւ անոնց ժամանակ կու տար, հոգ կը տանէր, զինք ձգեցին եւ հեռացան, եւ սկսան Յիսուսի հետեւիլ։ Արդեօք Յովհաննէս նեղուեցա՞ւ։ Թերեւս պիտի ըսէք, որ Յովհաննէսի հարց չեղաւ, որովհետեւ աշակերտները Յիսուսի ետեւէ գացին, ուրիշին ետեւէ չէր։ Բայց գիտէք, դժուարութիւնը, որ մենք կ'ունենանք, մարդոց գացած տեղին հետ չէ, այլ մեզմէ երթալուն հետ է։ Եթէ անձ մը քեզի մօտիկ է եւ կը տեսնես, որ ատեն մը յետոյ ատչափ ժամանակ չ'անցըներ հետդ, եւ ուրիշ մէկ ազգային բարեկամիդ հետ ժամանակ կ'անցընէ, կամ քոյր մը, եղբայր մը կայ, որ քեզի հետ մտերիմ էր, օր մը կը սկսի ուրիշ մէկուն հետ մտերիմ ըլլալ, արժէքազրկուած չե՞ս զգար, կարծես արժէքդ այլեւս առաջուան չափ չէ, պակսեցաւ։ Երկու ծանօթներդ նոր ինքնաշարժ կ'առնեն, կամ տունը կը մեծցնեն, աւազան կ'աւելցնեն, դուն ալ անմիջապէս չես ուզեր նոյնը ընել, որպէսզի մակարդակի հաւասարակշռութիւն պահես։ Երբ ուրիշի մը շինած քէյքը կամ ըրած ծառայութիւնը աւելի կը հաւնուի քու ըրածէդ, արդեօք սրտիդ մէջ այդ անձը կ'ատե՞ս։ Կայէնէն շատ տարբեր չես ըլլար, որովհետեւ Կայէն Աբէլը սպաննեց, որովհետեւ Աստուած Աբէլին զոհը աւելի հաւնեցաւ։ Յիսուս ըսաւ. «Գրուած է, սպանութիւն մի ընէք, բայց ես կ'ըսեմ, եթէ ձեր սրտին մէջ ձեր եղբայրը ատէք, սպանութիւն ըրած կ'ըլլաք»։ Պատմութեան մէջ կ'ըսուի, որ Սահարայի անապատին մէջ ճգնաւոր սուրբ մարդ մը կար, եւ պզտիկ սատանաները կու գային եւ զինք կը նեղէին, որպէսզի զզուի իր վիճակէն ու Աստուծմէ հեռանայ, բայց չէին յաջողեր, օգուտ մը չէր ըներ։ Փորձառու սատանայ մը օր մը մօտեցաւ եւ ըսաւ. «Գիտէք, պարապի ասչափ ժամանակ կը վատնէք», աս իր ընկերներուն կ'ըսէ։ «Ես ձեզի շատ դիւրին ձեւ մը սորվեցնեմ։ Նայեցէք», կ'ըսէ, կ'երթայ ճգնաւորին եւ ականջին կը փսփսայ։ Կ'ըսէ. «Գիտե՞ս, քու եղբայրդ Ալեքսանդրիա քաղաքին մէջ եպիսկոպոս օծեցին»։ Անմիջապէս ճգնաւորին երեսը կը տրտմի։ Ամէն անգամ որ մենք մեզ ուրիշին հետ կը բաղդատենք, Աստուծոյ հոգին մեր մէջ կը տրտմի։ Չորրորդ, Յովհաննէս պատիւ չէր փնտռեր։ Գիտէր իր ով ըլլալը եւ իր անձին վրայ աւելորդ համարում չունէր։ John was not looking for honor and glory. Յովհաննէս երբ կը քարոզէր, կը մկրտէր, մեծ թիւով ժողովուրդ իրեն կը հետեւէին եւ իր վրան մեծ համարում ունէին, որովհետեւ կը կարդանք, որ նոյնիսկ կարծեցին, որ թերեւս ինքը Քրիստոս է։ Նայեցէք 19-րդ համարին, առաջին գլուխ Յովհաննու։ Յովհաննէսի վկայութիւնը այս է, երբ հրեաները Երուսաղէմէ քահանաներ ու ղեւտացիներ ղրկեցին, որպէսզի հարցնեն անոր, թէ դուն ո՞վ ես, անիկա խոստովանեցաւ եւ չուրացաւ։ Խոստովանեցաւ, թէ ես Քրիստոսը չեմ։ Կը կարծէին, որ թերեւս Քրիստոսն է։ Ու հարցուցին անոր. «Հապա ի՞նչ, Եղիա՞ն ես»։ Ըսաւ. «Չեմ»։ «Այն մարգարէ՞ն ես»։ Պատասխան տուաւ, թէ ոչ։ Այն ատեն ըսին անոր. «Դուն ո՞վ ես, ըսէ մեզի, որպէսզի պատասխան տանինք մեզ ղրկողներուն, դուն ի՞նչ կ'ըսես քեզի համար»։ Ըսաւ. «Ես անոր ձայնն եմ, որ անապատին մէջ կը կանչէ»։ Յովհաննէս, եթէ պատիւ փնտռող մէկը ըլլար, շատ դիւրաւ այսօր կրնար մեծ կրօնական առաջնորդ մը ըլլալ, կրնար ինք իր կրօնքը հիմնած ըլլալ, որովհետեւ մարդիկ զինք արդէն Եղիային կը նմանցնէին, պատրաստ էին իրեն հետեւելու որպէս մարգարէ։ Մուհամմեդը ի՞նչ ըրաւ։ Կարգ մը կռուող մարդիկ հաւաքեց, գնաց քաղաքի մը դէմ պատերազմեցաւ, յաղթեց, ստիպեց իրեն հետեւին, այդպէսով իր կրօնքը սկսաւ։ Արաբական պատմութեան մէջ ուրիշ մէկն ալ կայ, որուն Մութանապի կ'ըսեն մինչեւ այսօր, այսինքն մէկը, որ փորձեց մարգարէ ըլլալ։ Ուրիշ մէկն էր, որ ըսաւ. «Ես ալ Մուհամմեդին պէս կրնամ ընել», խումբ մը կռուողներ հաւաքեց, քաղաքի մը դէմ կռուեցաւ, որպէսզի գրաւէ եւ իր կրօնքը սկսի, բայց կորսնցուց պատերազմը, վերջացաւ։ Թերեւս յաջողէր, Մուհամմադ մըն ալ հոն կ'ունենայինք, ուրիշ կրօնք մը այսօր։ Շատ դիւրաւ Յովհաննէս Մկրտիչ նոյնը կրնար ընել։ Եւ շատ աւելի մեծ հոգեւոր առաջնորդը պիտի ըլլար այսօր աշխարհի չափանիշով։ Յովհաննէս կրնար խորհիլ, այս է իմ առիթս, իմ դրոշմս դնեմ պատմութեան մէջ։ Կրնամ շատ ծանօթ մէկը ըլլալ, ոչ թէ պարզ մէկ, ինչպէս որ եմ։ Աստուած Յովհաննէսը ընտրեց, որովհետեւ պատիւ փնտռող անձ մը չէր։ Այդպիսի անձ մը պիտի չկրնար ըսել. «Ես անոր ձայնն եմ, ես բան մը չեմ», եւ պիտի չկրնար Քրիստոսի համար ճամբան պատրաստել, այլ մարդիկ իր անձին շուրջը պիտի հաւաքէր։ Մենք երբեմն թերեւս շնորհակալութեան խօսք եթէ մոռցուի, կը վերաւորուինք։ Հոգեւոր կեանքի գեղեցկութիւնը այս խորհուրդին մէջն է։ Յովհաննէս կ'ըսէ. «Ես միայն Քրիստոսի ձայնն եմ, ես անոր կօշիկին կապը քակելու արժանի չեմ»։ Քրիստոս զինք կը բարձրացնէ ու կ'ըսէ. «Կիներէն ծնածներուն մէջ Յովհաննէս Մկրտիչէն մեծը ելած չէ»։ Յիսուս ըսաւ. «Առաջինները պիտի ըլլան վերջին, վերջինները առաջին, փառքին առջեւէն խոնարհութիւն կ'երթայ»։ Եւ հինգերորդ, Յովհաննէս գիտէր իր կեանքին գլխաւոր նպատակը։ John had a clear and unwavering purpose in life. Աստուած Յովհաննէսը ղրկած էր, որ մարդոց ցոյց տայ, թէ ով է Քրիստոս, եւ ինք երբեք չշեղեցաւ այդ նպատակէն։ Ոչ նիւթականի հրապոյրը, ոչ մարդիկ հաճեցնելը, ոչ ուրիշներու հետ բաղդատուիլը, ոչ փառքը ու պատիւը զինք շեղեցին այդ նպատակէն։ Երբ իրեն կը հարցնէին, թէ ինք ինչու կ'ապրի, նայեցէք, թէ ինչ կ'ըսէր 29-րդ համարին մէջ առաջին գլխուն։ Յովհաննէս տեսաւ Յիսուսը եւ ըսաւ. «Ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ։ Ասիկա է, որու համար ես կը զրուցէի, իմ ետեւէս մարդ մը կու գայ, որ ինծմէ առաջ եղաւ, վասն զի ինծմէ առաջ էր։ Ու ես զանիկա չէի ճանչնար, բայց անոր համար ես եկայ ջրով մկրտելու, որպէս զի անիկա Իսրայէլի յայտնուի»։ Ի՞նչ է քու կեանքիդ գլխաւոր նպատակը։ Լաւ գործ ունենալ, յարգուած պաշտօն, ապագայ չտկել, աւելի մեծ տուն, ծանօթներէ յարգանք, կեանքը վայելել, բարձր ուսում ստանալ, ընտանիք կազմել, եկեղեցիէն ներս երեւելի դիրք ունենալ, բարեկամներով հաճոյքներ վայելել, թէ ոչ Աստուած աւելի ճանչնալ, անոր կամքը կատարել, մարդիկ Քրիստոսի ուղղել։ Չեմ ըսեր աս բոլոր միւսները գէշ փափաքներ են, բայց ի՞նչ է կեանքիդ գերագոյն նպատակը, գլխաւոր նպատակը, առաջին նպատակը։ Այս շաբաթ երկու մահուան լուրեր առինք, չափահաս քոյր մը, երիտասարդ քոյր մը աշխարհը ձգեցին։ Եւ մահուան իրականութիւնը եւ աս մեր կեանքին ժամանակաւոր ըլլալու ճշմարտութիւնը անգամ մը եւս ցցուեցաւ մեզի։ Եւ աս բոլոր փափաքները, որ երբեմն մեր մտքէն կ'անցնին, անգամ մը եւս շեշտուեցաւ, որ հոս պիտի մնան, պիտի վերջանան։ Ոչ մէկ մնայուն արժէք պիտի ներկայացնեն։ Ինչ որ Աստուծոյ կամքին մէջն է, ինչ որ Քրիստոսի համար կ'ընենք, ատ է որ պիտի շարունակէ ու պիտի մնայ։ Տեսանք, թէ Աստուած ինչպիսի մարդիկ կ'ընտրէ իր թագաւորութեան մէջ գործածելու համար։ Աստուած Յովհաննէսը ընտրեց իր ժամանակին, ոչ թէ այդ օրուայ կայսրը, քահանան կամ նշանաւոր մարդիկը։ Երբ Յովհաննէսի կը նայիմ, կը գիտակցիմ, թէ տակաւին որչափ պէտք ունիմ Աստուծոյ շնորհքին, որ իմ կեանքս փոխուի, աւելի Աստուծոյ հաճելի ըլլայ։ Այսօր մենք ալ քննենք մեր սրտերը, մեր նախընտրութիւնները, մեր երազները, նպատակները եւ խոնարհինք, որ Աստուած փոխէ մեր սրտերը, որ իր ձեռքերուն մէջ գործածուինք իր փառքին համար։ Վաղը Memorial Day է եւ կը յիշատակենք Անոնք, որոնք իրենց կեանքերը զոհեցին այս երկրի ապահովութեան, խաղաղութեան եւ նպատակներուն համար։ Մենք արդեօք պիտի յօժարէի՞նք մեր կեանքերը դնելու Աստուծոյ թագաւորութեան համար։ Ես չեմ հարցներ ֆիզիքական մահուան մասին, այլ աւելի կարեւորին մասին, այսինքն՝ մենք պիտի յօժարէի՞նք մեռնելու մեր անձին, մեր աշխարհային փափաքներուն, նիւթին, պատիւին, մեր հաճոյքին, եսին։ Եւ ըսել Պօղոսի պէս, որ Քրիստոսի հետ խաչ ելայ եւ ես կենդանի չեմ այլեւս, Քրիստոս կ'ապրի իմ մէջս։ Յովհաննէս իր կեանքը զոհեց Քրիստոսի համար։ Եթէ մենք այսօր յօժարինք նոյնը ընել, մեր այս կեանքերը զոհել Քրիստոսի համար, այսօր ալ մեր հոգեւոր Memorial Day-ը կ'ըլլայ։ Աստուած օրհնէ բոլորը։ Դարձէք մեր երգարան թիւ 820-րդ երգին, թիւ 823, «Աւելի ճանչնամ Յիսուսը»։ Թիւ 820, երգենք բոլոր համարները, վերջին համարը ոտքի վրայ։ Աւելի ճանչնամ Յիսուսը, ցոյց տայ անոր գլխին լոյսը, ճանչնամ փրկութիւնը ման, եւ յուսեմ մղեց մահուան։ Շատ աւելի ճանչնամ Յիսուս, շատ աւելի, ճանչնամ փրկութիւնը ման, եւ յուսեմ մղեց մահուան։ Սորվիմ Յիսուսը աւելի, գիտնամ իր կամքը հաճելի, ուզեմ ըլլայ Սուրբ Հոգին, պատմելու ինձ վրայով փրկչին։ Շատ աւելի ճանչնամ Յիսուս, շատ աւելի, ճանչնամ փրկութիւնը ման, եւ յուսեմ որ մղեց մահուան։ Գիտնամ Յիսուսը իր խօսքով, հաղորդակցիմ միշտ աղօթքով, լսեմ իր ձայն բոլոր անգամ, մաղթել եւ կատարել փութամ։ Շատ աւելի ճանչնամ Յիսուս, շատ աւելի, ճանչնամ փրկութիւնը ման, եւ յուսեմ որ մղեց մահուան։ Յիշեմ Յիսուսը գահակալ, երկնքի մէջ փառաւորեալ, իր տէրութիւն չունի սահման, ան է խաղաղութեան իշխան։ Շատ աւելի ճանչնամ Յիսուս, շատ աւելի, ճանչնամ փրկութիւնը ման, եւ յուսեմ որ մղեց մահուան։ Եթէ Աստուած ձեզի խօսեցաւ այսօր եւ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնը ձեզ մղեց, որ նոր որոշումներ առնէք եւ Յովհաննէսի պէս ձեր կեանքի նախընտրութիւնները ճշդէք, ձեզ պիտի հրաւիրեմ այսօր կէսօրէ վերջ ժամը 6:30-ին աղօթքի եկէք հոս։ Հոս պիտի հաւաքուինք Աստուծոյ առջեւ կենալու, իր երեսը փնտռելու, զինք փառաբանելու։ Եթէ այսօր կ'ուզես նոր կեանք մը սկսիլ հոգեւոր կեանքիդ մէջ, եկուր աղօթքի պահուան մէջ Տէրոջ առջեւ կեցիր մեզի հետ եւ քու ուխտդ իր առջեւ նորոգէ։ Աղօթենք։ Մեր երկնաւոր Հայրը, քու խօսքդ ճշմարտութիւն է։ Եւ քու խօսքդ մեզի այս առտու յայտնեց, թէ քու սիրտդ ինչպիսի մարդիկ կը սիրէ, ինչպիսի մարդիկ կ'առնէ, կը գործածէ, ինչպիսի մարդոց մօտիկ կու գայ։ Երկնաւոր Հայր, կը խնդրեմ, որ այսօր օգնես մեզի, որ անկեղծօրէն կարենանք մեր սրտերը քննել եւ փափաքիլ, որ մենք ալ Յովհաննէսի պէս քեզմէ գործածուինք։ Մեզի վստահիս քու խօսքդ, քու գործդ։ Այսօր դուն մեր կեանքերը նորոգէ, նոր նուիրման կեանք տուր, եւ մեր օրերը կարենանք իմաստութիւնով անցընել, եւ ամէն մէկ պահը, ամէն մէկ վայրկեանը տրամադրենք քու կամքիդ։ Այն ատեն, ով Աստուած, դուն պիտի կրնաս մեզ գործածել, այն ատեն պիտի կարենաս այս եկեղեցին գործածել, այս անկիւնին մէջ քու թագաւորութիւնդ յառաջ պիտի երթայ, քու անունդ պիտի բարձրանայ։ Այն ատեն պիտի կրնանք այս շէնքին շուրջ եղող մեր ազգակիցներուն աղ ու լոյս ըլլալ։ Ով Տէր, դուն մեզի խոնարհ սրտեր տուր, որ յօժարինք հրաժարելու այս աշխարհի ժամանակաւոր փափաքներէն, հաճոյքներէն, պահանջներէն եւ տրամադրուինք քեզի։ Այս ներկայութիւնը, այս Սուրբ Հոգիիդ գիտակցութիւնը մեզի հետ երթայ եւ մեզի օգնէ, որ կարենանք քեզի համար որոշումներ առնել։ Յիսուսի անունով կը խնդրեմ։ Ամէն։